Om Swastiastu. Jenak ring méru sarira. Inggih. Linggihang pisan punika sakadi méru ring ragané sareng sami. Kastutiang Maha Suci. Indiké pacang ngaturang pangubakti majeng ring Ida Hyang Widi Wasa. Mapuspapalema hradaya. Sané patut punika anggén bunga, anggén sekar mangubakti wantah pakayunané sané setata suci. Maganta swaraning sepi. Sané patut punika anggén bajra, wantah punika pakayunané sané éling, sané suci. Magandaya tesaning budi. Sané kanggén miik-miikan punika wiakti wantah kasucian pakayunané sané langkung mautama. Malepana sila ayu. Dulurin malih antuk solah, antuk sila punika sané satmaka pupurnyané. Mawi jemet prakasa. Sané kanggén wija rikala ngaturang bakti punika wantah élingé sané setata kukuh. Kukuh sing dripu dagadi. Indiké punika sané mrasidayang ngeseng sadripuné musuhé sané nemnem punika yakti. Dupan ipun. Gesangnya musuhe sane nem-nem punika, punika satmaka anggen dupa, raris pakayunane mangda galang kasundaran. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Ida Begawan ngulas sekedik tentang napi sane sampun kawacen wau ring geguritan Sucita Jilid 1 nika munggah tentang sebetulnya pelajaran jati diri pada setiap manusia untuk mengenal dirinya, bahwa manusia itu adalah ciptaan Tuhan. Ida ulas sakedik manten nggih. Mulai saking jenek ring meru sarira. Jenek itu arti entegang, linggihang. Merune ane wenten ring angga iraga suang-suang. Mangda jenek linggih meru nika. Napi pinaka meru? Napi harus nglinggihang meru? Meru itu ten ja lian wantah tempat pemujaan. Yen di Buana Agung tu meru, ya meru pura nggih, tempat pemujaan. Niki berarti di dewek iraga suang-suang wenten meru, wenten parahyangan-parahyangan tempat memuja Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nggih, nika jenekang dumun. Mara iraga lentek ngidang mabakti. Ngastuti Yang Maha Suci raris, ngastuti mabakti, ngrastiti, nunas ica, nunas pasuecan Ida Sang Hyang Maha Suci, sira maraga Sang Hyang Maha Suci, wantah Ida Sang Hyang Widi Wasa. Mapuspa Padma Redaya. Nah, mapuspa niki mabunga. Bunga tu Padma Redaya taek tunjung. Tunjung pakayunan ane suci anggen pinaka puspane kan. Jadi, kayun iragane suci ane ning tu patuh yen di Buana Agung tunjung. Tunjung itu simbol Padmasana atau Padma Nglayang atau Dewata Nawasanga, itu simbol tunjung. Ya, dalam iraga, rangka iraga memuja Tuhan yang ada di diri kita, karena sesungguhnya Tuhan itu ada dalam bentuk Dewata Nawasanga juga ada di dalam diri kita. Magenta swaraning sepi. Idep ane sepi, keheningan kayun iragane pinaka genta. Pinaka genta iraga memuja beliau. Kayun ning sepi suci nirmala pinaka gentane. Maganda ya tisning budi. Ganda tu miikan. Nganggen miikan. Antuk budi sane tis, pakayunan sane hening tis, anggen pinaka miikan nggih. Malepana sila ayu, mapupur, mapupur ada antuk sila krama ane becik, perilaku sane becik pinaka pupur iragane niki. Mawija menget prakasa, wija niki bija nggih, mabija antuk rasa inget, menget nika eling ken prakasa itu kekuatan nggih. Kekuatan yang ada pada hati nurani kita. Nggih. Kukusing sadri pudagdi. Kukusing asep, asep sadripu nika kegeseng supaya menjadi sadripu itu bisa berubah menjadi sadguna. Dupanipun nika supaya pinaka dupa. Nganggen nyinarin idepe mangda polih penerangan. Menawi nika sekilas kalau kita ulas secara lebih mendalam, yang napi sampun wedar wau nika, niki dikaitkan yen iraga di Bali nika dengan ajaran Sapta Kanda Empat, bahwa inilah yang disebut jati diri sebetulnya. Wah, apa itu jati diri? Manusia itu diciptakan oleh Tuhan. Manusia itu adalah buana alit. Kenapa manusia dikatakan buana alit? Karena dalam diri manusia ada Ada segala sesuatu yang ada di Buana Agung itu, di Buana Alit kita juga ada. Termasuk Ida Sang Hyang Widhi Wasa itu juga ada di diri kita. Oke. Makanya ke mana pun kita, di situ ada Widhi, karena kita sendiri sudah membawa Widhi itu gitu. Oke. Oke. Dija ke raga ngoyong, ditu ada Widhi, nak iraga ngaba Widhi, kata nggih. Pang ten salah kaprah iraga. Ini ningeh satua kéné kéto, Widhi né ba makisid uli kangin nang kauh gitu. Nggih, menika barangkali ulasan sedikit tentang jenek ring Meru Sarira, yang mana niki sudah merupakan pelajaran geguritan yang sudah diajarkan dari kakek nenek moyang kita. Namun banyak para praktisi, para penggemar lagu yang memprediksi dengan cara yang macam-macam. Tapi kalau menurut Ida Begawan, itulah artinya mengenal diri kita, bahwa diri kita itu adalah manifestasi Tuhan, berarti di dalam diri kita ada manifestasi Ida Betara. Inggih punika yang kalau Ida jelaskan, mungkin ada di diri kita itu ada namanya Sang Hyang Rwa Bhineda dalam wujud jasmani dan rohani. Di dalam diri kita ada yang namanya tiga sakti atau tripurusa, yaitu Bayu, Sabda, Idep, Brahma, Wisnu, Iswara. Di dalam diri kita ada namanya Dewata Nawasanga. Ada dalam diri kita juga ada namanya Panca Maha Bhuta atau Panca Dewa. Mungkin itu yang dimaksud oleh pengarang terdahulu. Mudah-mudahan juga ini benar kalau itu kaitkan dengan ajaran Kadungpa.